kwenyora rimwe boigo asamenyete ime yari omweri nigo akonyire no musamaria omuya buna akoerera ine customer yane yangete asemenyete nari kumubugori akange nyumba menye bikosta menye tigai amete Mombasa onera ngete nyumba gante singe kwa ngumbugori biya byangu nyumba rali onokomnyera bono nigo asabire obokonyi kurwase abasamaria abaya iryokuchia kubekerwa chichuma elinda wene ase chibesa chiganeri chire chiribu emyeyemo ne 50 onera ntakere 150 chikwaka na ngende teno kinchi kubekerwa echuma abarayuri obwanja etokeze na bagongonya newono yo umonya sayara kunengora yanya agongonya ni mwire nirimbyo mona nyasani erora mwaye amasese okona kukugani kwaye Robert Orina mega yokonyora umubasokono bwepara asebono airegeka egetambe ataranyora ubugwenia asogosaba kwaye okone kurenga abasamaria baya besoki elinebanya koba kumukonya elinda gendererie obugima bwaye bwa butambe buna korumagega hingo reporter egeteseni kyandizi TV kurwaga igali omweli ime yake umbu constituency ya Nyaribali chache eletaliane Mildred Momanyi Biamono umurikyo itobene Mildred Momanyi hasorobotirwa senchira yobo ikiranu gotena nayo wekase wodi ya Ibenobo gotoke meye county ya Kise omwemsebo wodi Justifari kali tukolia lero bono ni gomera nana bali nebinyi byenya asense meyo ya Ibeno awasara gosanga na borobo kolengana na alika amuna barayibande au baraba emsebo ikirana somo yugo ya sedi tukolia lero alika ni gate abuna nabwatemero byemi yana nakikubwate bali bonsi bali nebinyi byenya moreo ase wodi ye Ibeno kone kibuna nkonyara kubasira elikonyara kwegendereria ase obugima bwabo Stifarika chamanyene wodi ye Ibeno bakiranga mbiyamano abashimwe baminto mu wakrisi we David Governor era tumewocha somoyegoyo mu wakrisi kurase women rep Sidonia asugo chakoranga uburoiro boiga nyakitoko bokeye na inde bali babwate bibisete inekibago cyamo eko gara tokugambira abantu barwalete gusohoka mu katina igo nakitwa twarumutano rero bakire batayire sireme cyando yabo kera bakiyende kuneta bagambi mbe igwera ikegera ntwabwate kiri kubango kyoboga aseri tuko liarero kurumambia igo twachaga igase wodi Ibeno abayeshimiwa baitu abange kurwase county assembly bakabarandia no barenge asomukutano biyo twatwarire omukutano omuya twakwaneire abana baminto barwarete twabatabiriye mbobo akende gionsi twabatabiriye banywa maryogo baragere naende babase chigurup elinde bachobako bakonya babwati womanyi igoro yebyombebi and how they can benefit out of it. Because today we've come in solidarity with Festival Arika that we support these ladies. At least wazee who are part of the ladies, they will be there, but we support them as a na chinga kichibono bali nebinyi byenya sense meyo nigo na borobeso kena gukwana ali bagwetera ana nigo bateberewe nemicande menge nigo bakonyora kubwatekana buna banta bange mbali kuba ikange egento bateberekira umucando moneno na soko nyara ko gwemeremo nigo ya bino umucando go cyasabale asobono bagani mu msebo gode kunyara ko buligereria soboime na kunyara ko bakonya tumena nende tinga na agento bakonya somo babani wensi challenges togwetera una into abantu turi positive disclosure ito ekere abantu bekenyerwa banyimenyire nga amayene disclosure ito nembere nonyene yakora tukunyara kwayo singinjo muntu amaite nga kwanda kwa yakonda sasingine ngutigoro buri rugwoye nonyene yasare gyo kora muntu tago chakuburia wetera singinja amaite nga kiri yasyo ko ninga kora taki kwa tuburoire na abana tubate nyumba bari baraba ke batu banyoto abanyoto gwetera HIV torona kina baba kina to ko bakasome na ekenyoro na kyo kingandiki ba bari kutogani kenyoro sababu batu chaita batana banda baru bari ngandiki stigi manero ayo nsingo challenge ngo ngandiki gwetera tororo na bari baba ndo kuli kujinya kitali basi mabama ne kibako baba bakwanda baba stigi
Nago tigana noroboti rubono kwikase county ya Nyamira tumira no mulikete jobu maangi yogo tumanyibuna abasubati kurwa sense mejo boni go bayichanire ebikore by'abana boise kunyara gutachirwanse asense meyo ya Nyamira amone chinse mochinde nego chinga kicho babure serikali kone kibona nko imukirege tambukiro kyabwango ase bikore by'abana basubati osabana bake kunyara gutachirwanse roboti ruwa senchira yoboikirano Maiga yogo kina gwekerengo kia bana bago chigonkigwa nigo abangina kurwa se county Nyamira barobekana igoro yenganeye mboro kia ogoichana okonene nagoteba niko babwate obororo obonene asengencho yenganeye yogoichania gakie tokorera buna bangina kiagera eke bine bikone mbia nyakororeka rinde abagaka babeire bobe tari bagaka boka abamura bonsi babeire bobe mbagi kelia enganeye asebasa babasacha batabwati chimbwa chingiya gutwara amasikanigo chia saba na chinyaroka twakira igabuna abakungu kurwase county ya Nyamira tokorera na gukura n'abasacha kagi totigera abimwana ebibyete binyaroke bike ebine bire binyaroka byaito ebine bire abacho korobaito ende bikine na bire bicho gutwara egesaku kyamambya. The vice in Nyamira County, and I know it's a social vice affecting our young girls. My colleagues have said it, but in Nyamira County within 1 month we have about 5 cases. Wacheni mtoto msichana